anagan ini kaigurutan ta isuti kadagkelan a probinsya ti Pagilian gapu iti hinalawat na isumang pinagkapata dengget ipugaw boto ken kalingga apayaw ilimigay sagada nagado di turista ijay bunto di kabisera ta ijay di sentro na may sabit akapintasan dito'y sa malubungan inagdan ang Cavite rice terraces jay Banawe kakabsat amaday dayaw ikamani pasindayaw tattao jay ipukaw na respeto ken natayaw may samit a probinsya magunang akalinga nagtitira iti agungga nalaing dapay agumangsa ilidaday apayaw awan kanuti agtaktakaw agkay wara iti karabaw ngem awan beti mapukaw nupagit ikay kayo nagadujay handeto no kayat yo ti repolyo mountain trail ti papananyo napisat apapalasang nagadujay kapangan nupagit iti kumod mapan kayo ijay buko no minas iti silaw naglawa jay ambuklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito Pilex palatok ket antamo no minas iti gambang ijay lipanto mankayan no adu ti tattao mas karkarot dito'y bagyo ngem awan tano serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip-lipatan kay lugar at aluan ta ijay ti nagtsambahan bolak-bol ang kaadwaan no pangit ti pagutay man 1680 papanan ta ijay ti pagsasabatan barukin babalasan ken sa dinno